Okay, boys, bore da. How did you sleep, Gary? Oh, like a brick. Ti'n teimlo bod Cymraeg ddim yn gallu fynd o unrhyw un o'r practices? Dim bach yn drist, ond dwi'n gwybod Caradog, mae'n gallu catcho fyny'n da. Gobeithio mae o di dysgu eich llinella fo eto. Wel, dwi'n gobeithio bod either photographic memory ddeg neu bod e'n really good at lip sync o. Nes i glwad recording neithio'r fysa nhw'n rili da. Neu weld sgai rhyw 10 munud, chwarter awr i ddod practisio fe chi, eich yn y diwrnod amser cinio. Eisteddfod yr Urdd. Miloedd o bobl ifanc, cannoedd o cystadleuwyr a perfformwyr. Dim pwysa, boys. Fi mewn D, so... Oh, god, ie. Am des di yn D? Am des di yn top D? Yn rhoi tops D, ni? Dwi'n gyffroes ac hefyd yn nerfus, ond dwi'n gobeithio bod pawb eraill hyd yn oed fi yn gallu cael hyn lawr i'r tŷ ac yn perffaith. Dwi'n absolutely rosto ar y funud. I hyd yn oed sefyll fan hyn, yn teimlo fel dwi am tofi ar y llawr. Probably ddim y best idea i gwisgo jeans D, so yeah. Mission cyntaf diwrnod ydi ffeindio stafell ymarfer a ffeindio Caradog. Oh, is that from there? Yn ni gallu torri trwy'r ffair? Mae'n lawr fyna, da? Ie, lawr fan hyn a wedyn ni'n troi lan fyna. Mae Caradog yn ôl o'r diwedd. Gobeithio nath o ddysgu geiriau fo dros nos. Happy days. Lleisio chi lyfu, neis. Where do you fit into this? Dwi'n meddwl bod chi angen fi, o gwybod ydych chi naw. Mae'n siŵr bod chdi jyst neud insight felly, dim harmonies a bethau, jyst canu'r holl. O'n i'n clywed y harmonies o'ch ti, so fe rhaid copio fo, neu beth bynnag. Be di'r harmonies chi gyd yn... Beth yw hafi mi? Hwna fe. So ni'n gwneud beth i gyd, ie. Ni angen rhywbeth fan o, oherwydd weithiau ni'n mynd rhy hir neu rhy llai. So os ti'n gallu gwneud... Na ddod fewn ar yr un ola, ie. So ar ôl i sound rhaid beth yw hafi, wedyn ti'n gwneud beth yw hafi mi. Wel, swnio dda. Chi'n hapus? O ie, can't wait that. Brilliant. Unwaith eto, mae Caradog di gorfod gadael yr ymarfer a mynd nôl i gwaith. Ie, cyrraeddo Caradog last minute i gael practice dyn ni, ond dwi'n meddwl deith e benna'n iawn. Ie, pan nath ni ymarfer dy fod yn swnio'n really good. Dal bach yn nerfus i gweld sut mae pethau'n mynd a pan ni actually ar y llwyfan, ond ie, bydd yn good. Gyda ni bach o amser i wastraffu am y tro cynta, felly mae'r boys di mynd i crwydro'r maes. Price nawr. Hofio fan mor fawr mae'r lle yma yn. Fi'n ffain. Fi'n swnio'n good fyd. Gynna ni un ymarfer ola efo'r Urdd, ond unwaith eto, dim Caradog. Felly mae'n rhaid i'r pedwar yma dal y peth at ei gilydd hebddo fo. Beth yn cael un perthynas yn fan yma. Rati fe, dalo! Y peth mwyaf dwi wedi cymryd adra o cyfarfod y dynion i gyd wrth ystwytha oedd, dwi'n meddwl cymuned, dwi'n meddwl mae'n gallu bod yn rili anodd i connectio gyda pobl gwahanol yn y byd da ni'n byw yn heddiw. Mae'n ffordd i wneud hynna, mae'n ffordd saff a iachus, dwi'n meddwl. Say, about 24 hours ago, nath ni dysgu e. Very quick turnaround. It gives them a lot more pressure oherwydd it's almost like you need to perfect this one song ond yr ceneuoedd arall
doesn't matter. Sa'n credu bod yr amser wedi effeithio fi lot. Dwi'n gweithio eitha good o dan pressure. Some lot o choice to fi. Dwi wedi bod mewn sefyllfaoedd gwaith o ran fel yma. Dwi wedi bod ar lwyfan a mae llai o syniad beth dwi'n ganu. So, dwi'n teimlo'n hyderus achos bod nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. So dwi'n teimlo bod fi mewn dwylo sâl. Pidwch ydy yna, nid yw'n panicio. Mae yna pwysau ar pawb achos oedd nhw'n mond literally efo un diwrnod i dysgu bob dim. Dwi'n meddwl mae bod yn rhan o cor na perfformio am bod yn perffaith. Mae am cymryd rhan a trio do ora. Mae pwysau jyst yn, mae'n darn ohono fo, dwi'n mwynhau o. Bydd o'n rili diddorol. Bydd o'n neis gweld beth i ymateb pobl fyd. A ie, jyst neud rhywbeth newydd fi wastad yn, edrych mlaen i wneud. I fod yn onest, yn lot o disgwyliadau da fi, ond sa'n gwybod beth i ddisgwyl. Dwi'n quite anxious, ond pan fi'n mewn cor, I'm not by myself. I have people to support me. Dwi'n teimlo'n fwy pwerus, felly ddim really anxious, so mae'n gwell. Class. Ie? Ti dilyn mi ta? Ie, abys. Ti'n teimlo'n iawn? Better. Ie? Cool. Just ymlacio. Ti'n teimlo'n iawn? Ie. Caradog, ti'n iawn? Do, dwi'n iawn. Ia, Sam. Yeah. Oedd o'n really cool gallu clywed bob dim ar y llwyfan. Mae'n hollol gwahanol i lle oeddwn ni'n practeisio. Dwi'n teimlo fatha, mae'r awyrgylch yn lot cryfach, efo pobl yn gwylio. A ni gyd jyst i ymuno, gwisgo fatha, pawb di gwisgo mewn teimlo fel tîm go iawn. Mae o'n tro cyntaf i fi canu gyda cor fatha proffesiynol efo'r dynion Urdd tu nôl i fi. Beth yw'r haf eb rywun i gallu rhannu'r hael? Hyd i disgyn o fy mywyd, dagroddi wrth fy moch, unig dim ond faint o gloch, bwrw ar y dail, sbio lawr, beth rhyw haf pam ti'n dewis ail, neu dim dewis o gwbl. Caethydd cariad angen llai, isio mwy, heb diang dwi dal yn y trwbl, be digwyddodd i'r cwpl. Fi a chdi yn erbyn pawb, dim ond geiaf heb ti'n nawr, dyna'r cyfan cwbl. Ar wahân, ella dyna sy'n ma'n fod, ella dyna sy'n ma'n well, erbyn diwad dim ond strach, sydd dwi'n methu cofio stres, na'i mis ddim hyd o'r llaw, pwynt i chwythu chdi'r i'r bell, a plis dod ar rywun gwell, beth yw'r haf, heb neb i gafel dros y taith, beth yw'r haf, heb teitha traeth a pedwar traed, beth yw byw, fo calon sydd heb cymryd cais, beth yw'r haf i mi. Beth yw'r haf i mi. Dwi'n credu bod canu di roi jyst ffordd i bobl gallu mynegu hynna. Achos dwi'n teimlo fatha mae bob un o'r dynion di dod o lle gwahanol, ond da ni gyd yn ymuno ar y llwyfan yn mynegu emosiynau ni, yn bacio ein gilydd i fyny. Mae'n dda gallu sefyll i fyny, yn dal efo'r dynion i gyd a dangos beth da ni'n neud. Twys yw'r calon fach, pan fo cwyn y gwynt yn mrigau'r coed. Wedi'r canu'n iach, rwyf yn dwisgwyl clywed sŵn dy drwy. Gariad bach cilio'n hwn, dwedydoi ti'n eto nhw. Yna bydd i mi, hyfryd haf a dyddiau ddedwy'n mwy. Fi di Sage Todz, dyma Owain Arweinydd, a dyma, be di enw ni eto? Sain Newydd. Gawn ni neud bach o sŵn i'r cor Sain Newydd. Diolch yn fawr. We did well, boys. We did well. Chwarae teg, un diwrnod, really.
ddoe i wneud hwn i gyd, dysgu hwn i gyd, a perfformio o'r blaen cynulleidfa hefyd. Clywed o am y tro cyntaf ar y llwyfan yna yn ffantastig. Na, ddys i'n rili mwynhau o. Mae'n neis i fod ar y llwyfan to, yn canu, a mae'n bod yn really neis i gweld, cwrdd chi guys, wneud hyn ar yn gilydd. Yeah, mae'n dwi'n gwyd, lot o hwyl. Yeah, just, well, diolch yn fawr o gyd o fo. I've had really good fun. It's been an experience. Mor gyffroes i mynd i'r bar gyda pawb nawr. Wicked. Cool for the ladies, let's go. Lads, I'm absolutely knackered, man. Oi, lawr, Mae'r profiad yma wedi bod yn clas bach yn nerve-wracking o ran dysgu'r can ar y time limit, ond oedd o werth wneud. Dwi'n meddwl mae canu a cora yn llenwi'r gap o bwrpas, o cymdeithas, o siarad a jyst gallu mynegu dy hun. Does am lot o llefydd dyddiau yma, dwi'n teimlo fel wedi di mynd a pwyso ar rhywun arall. A heblaw a canu ei hun hefyd, pwyso ar rhywun yn emosiynol ac jyst sefyll yna gyda rhywun a mynegu dy hun gyda hyder llawn. Os ti'n methu gair, mae rhywun arall yna i helpu ti. Dim ots pa ffordd o bywyd sy'n dod o, dwi'n teimlo fatha mae pawb dwi wedi cyfarfod o lôn hollol gwahanol ac yn neud am rhesymau wahanol, ond mae canu yna iddyn nhw. A dwi'n meddwl mae'n rhywbeth rili gwerthfawr. Dim ots pa ffordd mae o'n gael ei wneud, dwi'n meddwl mae angen aros a mae'n traddodiad rili gwerthfawr. Os ti eisiau gwneud rhywbeth, chdi angen chwilio amdano fo, trio fo, ac os mae o ddim i chdi, trio rhywbeth arall, a soon you'll find your thing.